Кырдьаҕаһа үлэ бэтерээнэ Петр Николаевич Решетников ахтар. Гаврил Дмитриевич Протодиаконов мин кэргэнэн Винокурова Февралида Федотовна убайын кытта сэрии иннинэ бахсы реальный училищетыгар начальник класска бииргэ үөрэммитэ. Мин оннук начальник класса бүтэрэн баран 1995 сыллаакка манна үөрэнэ кэлбитим. Учуталларбыт Василий Сергеевич Лыткин, Саха тылыгар Михаил Ксенофонтович Попов, Нурча тылыгар Макаров Дмитрий Филиппович Ахсаҥҥа үөрэмпиттэрэ. Клуковский Аскольд Трифонович алагар 7 класстаах осколатыгар 1909 үөрэх жылга үлэлээбитэ. Кыйна сколаға историяны биэрэри эмиэда пионер баһаатыынан үлэлээбитэ, бэйэтин кыанар спортивный көрүмнээҕэ, биһигини улахан класстары физкультурага үөрэтэрэ, сүрдээх активист, комсомолец этэ. Нэһилиэккэ дэрийээтчи ытыктанар эдэр учутал этэ, биэҕэ дьиэнэнэн олорон үлэлээбитэ, оччолорго скола үөннээх диэн аттааҕа. Онон учуталлар нэһилиэк сэбиэтэ мунньахха атын да наадага чорапчыга киирэллэригэр миигинэн киллэттэрэллэрэ. Акка сыһыаннаах оҕо диэн ардахтара. Аскольд Трифонович акка олорбокко хаама диэр буолара, ол иһэн бэйэтэ тоҥуу хаарга кылыйан куобахтаан ылара, кини салгыы үөрэнэм юрист буолуом диэн баҕалааҕа, ол баҕатын кырдьык даҕаны тылалбыта.